Enshonga z'okurwanira emidaara omu katare akasya aka Mbarara Central Market nizikiimukyera omu bashuubuzi. Itwe nitugira ngu obundi minisitule ekatereeza ebintu kwonka hati twashanga na abu minisitule abaire negabira nabo tibari bo benyini. Aba baagaruka baataahirira kanso barikuteera ebifumuko omu kakiiko akaronzirwe okukora aha nshonga zaabo. Bakaturugyesa omu mwaka ogw'e 2010 twabaire turimu, then 2016 minisitule baverifayinga yatuha ebipapura kwonka amaziina aha lisiti tindiizireho. Bagira ngu twije tuhandiikise kwonka ekyansaasa abaabaire bari aha lisiti ibiri nabo twashanga bataratungire. Tihariho ekintu eki baabaire nibakora omu kanso batakutweta. Ku baabaire bari ab'okutunaga kare omu kanso bakaba nibatushaba ebipapura byacu, endangamuntu zaitu nibatushaba buri kimwe kyona nibatweta, bakaba nibaba nibatwetera ki? Nyowe kinewunyisiza nnyo okulabika nga nfuluma nga sirina mudaala nga bagabidde ababaddemu nga ate tebalina midaala. Hati nibatunaga tuherize emyaka engahi omu katare tutwiremu nibatunaga ngu tuze. Abandi nibagira ngu emiringo ei bagabiremu emidaara tebaire ya buringaaniza. Emidaala gyaffe baagitugabyeko, bakuta abaana ne babateekamu ffe ne batuteekamu tuli baakubiri ng'ate emidaala gikyaliwo. Katubadde tusaba gavumenti etongereyo emidaala kubanga weegiri. Naye emidaala weegiri ate tebaagala kugituwa ng'ate gikyaliwo. Ffe ensonga yaffe twagala batwongere emidaala egiriwo ffe twesotinge tetulina buzibu. Kwonka akakiiko ak'abantu mushanju akatoorainwe eizooba rya nyomwabazyo kaakyera kuhurikiza enshonga z'abantu aba. Twashanga na abu minisitule abaire negabira nabo tibari bo benyini, mbwenu bashoma omwe bamuguruka, bashoma ondiijo ondiijo bamuguruka, bashoma ondiijo ondiijo bamuguruka. RCC wa Mbarara naagira ngu akakiiko aka kaaheza kushwijuma enshonga z'abashuubuzi aba abaatungire emidaara omu muringo ogutahikire nibaija kugibiihaho. Bareebe lisiti ei abu bagabiire bahikire, abu bagabiire egyo allocation committee bahikire. Tu Bareebe abo abataragabiirwe, harimu abahikire kwonka bataragabiirwe. So mbwenu the process is going on. Ningira Ruhanga abe niwe yataaha omu kintu eki kureeba ngu twafuna obuyambi. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa. Pooriisi ya.